Den, Mumsel, is weh yuh a go? Eh? Weh yuh a go? Yuh know seh yuh a one mix up. Who a mix up? Yuh, village lawyer. Yuh nuh stop carry man name go all about, yuh know. Yuh come, yuh talk bout how mi man a scammer, man a thief, and him man have him people dem a foreign. Hold on, hold on, hold on, hold on. Which one a di man dem yuh a talk? Is it di one from round a Blood Lane or di one from round a Cow Pen or di likkle Di Rasta one, weh yuh a call Jigga Poo. Which one a di Rasta one? Di one wid di short locks or di one wid di long locks? Di one, or di one weh nuh wash him locks? Which one? Di one wid di short locks, weh him hair wrap up so. Yeah, seh a talk pon phone bout, hello, this and that, this and that. And yuh seh him a do scamming. Den why yuh never seh Jing Bang Lee? Den a lie mi a tell pon yuh? Yuh is a likkle dirty woman, yuh know. Yuh and yuh, mi nuh know how yuh do it. Yuh mek sure seh yuh and Jing Bang Lee down so and yuh pickney